Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian al-hikmah wal natijah. Hikmah dan natijah daripada peperangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, hikmah pertama, selama di Mekah Allah Ta'ala tiada memerintahkan jihad karena umat Islam masih sedikit. Bersalahan di Madinah umat Islam sudah banyak dan kuat. Ini dalil Allah bersifat alimun hakim. Allah itu alim lagi hakim. Nah, selama 13 tahun di Mekah, 13 tahun, umur 40 dilantik jadi nabi, jadi rasul. Lalu dakwah, menyampaikan risalah, menyampaikan tauhid. Selama 13 tahun di Mekah itu Allah memerintahkan ke Nabi kita bukan jihad, diperintahkan sabar, sabar ma'arid, hinaan orang, caci makian orang, kita baikut orang, kita. Di dalam kitab Tafsir Sawi, sarahnya Tafsir Jalalain, itu ulun lihat di dalam kitab Sawi itu lebih daripada 70 ayat ya. Lebih daripada 70 ayat itu selama di Mekah itu Allah Ta'ala menyuruh Nabi dengan sahabat itu sabar. Sabar Muhammad, sabar orang beriman, disakiti orang, dizalim orang, dibaikut orang, dicaci maki orang. Nabi Muhammad itu dipadahkan majnun, gila, dipadahkan sahir, tukang sihir, dipadahkan kahin, tukang ramal. Kan kisah akhirat, kisah kubur. Nah, dipadahkan abetar. Sidin punya anak laki-laki meninggal, punya anak laki-laki kada sawat ganal meninggal, dipadahkan abetar. Itulah ujian Nabi kita Muhammad di dalam dakwah di kota Mekah. 13 tahun sampai lebih daripada 70 ayat. Allah Ta'ala memerintahkan Nabi dengan sahabat itu sabar, sabar, sabar. Jangan melawan, jangan melawan, jangan melawan. Allah itu alimun hakim. Nah, apabila perintah jihad, nah perintah jihad itu jar ba'dal hijrati. Jadi amrul jihad ba'dal hijrah. Perintah jihad itu, perang itu, melawan itu setelah hijrah dari kota Makkah ke Madinah. Jadi Tuhan tuh maha adil. Lawan juga bubuhan Ansar. Ansar ini kan ada dua suku. Ada suku Khazraj, ada suku Aus. Suku Aus ini dengan suku Khazraj sebelum memeluk Islam, sebelum masuk Islam itu Aus dengan Khazraj ini berkelahi ya. Karena damai-damai berkelahi, karena damai-damai berkelahi. Ada juga hikmahnya berkelahi itulah. Napa yuk hikmahnya terlatih perang. Ketika Nabi Muhammad hijrah ke Madinah,
ya kah? Lalu ketemu bubuhan Ansor, Hazrat masuk Islam, Aus masuk Islam. Nggih, alhamdulillah berkat Islam asalnya Bakalahi kada pernah lagi Bakalahi gitu. Nah cuma Tuhan perintahkan jihad, kemana jihadnya? Ke orang kafir ulang. Nah jadi Tuhan tuh alimun hakim tadi teh. Allah itu alimun hakim. Kita pikir-pikir pulanglah nya sunyaan aturan Tuhan. Kita hidup nih punya paham lawan Tuhan, insya Allah kadada iktirat, kadada apa kenapa tuh kadada. Kan sunyaan sudah diatur Tuhan. Kita contoh di Arab, entah itu di Palestina, entah itu di Suriah, entah itu di Arab mana lagi. Nggih, melihat TV One tuh tengah malam bunyi Bakalahi aja. Ya kalau nah dinta. Itu kada mustahil itu nang kayak Aus dengan Hazrat itu jadi tentara kuat kena ketika akhir zaman nggih Nabi Isa atau Imam Mahdi ya kah membasmiakan kaum Yahudi gitu. Itu aturan Tuhan gitu. Jadi anak-anak Suriah itu nah, anak-anak Palestina itu nah, inya terlatih sudah nang jihad tuh terlatih. Ketika datang Nabi Isa, Imam Mahdi lalu melawan orang kafir Yahudi gitu tak, inya kada takutan, kaidah tuh sudah. Itu barangkali hikmah diantaranya. Nah, kita sambungannya. Firman Allah Ta'ala, firman Tuhan, kutiba alaikumul qital. Kutiba ay furida, diwajibkan nggih alaikumul qital, atas kalian wahai orang beriman, al-qitalu akan berperang, akan jihad. Qital ini bukan membunuh, jangan salah paham. Qital ini diambil daripada qatala yuqatilu muqatalah au qitalan. Qital itu artinya nggih orang memerangi maka kita lawan memerangi. Berarti yang berdahulu memerangi siapa? Orang. Nah itu bahasanya bukan membunuh. Kalau membunuh kata layak tulu katlan itu membunuh, bukan perintah membunuh. Perintah itu memerangi, bukan perintah membunuh. Jadi Islam tuh masya Allah tabarakallah. Jadi kutiba alaikumul qital. Qital itu wajan fa'ala. Fa'ala itu di dalam ilmu syarab, ilmu tasrifan, ilmu alat, maknanya lil musyarakah. Arti musyarakah itu maknanya saling memerangi. Berarti kata-kata saling memerangi, yang pemulaan memerangi berarti orang kafir. Dulu ketika diperangi sabar aja, ba'alah aja. Nah, sekarang lawan sama itu. Wahwa itu qital, itu kurhul lakum, itu ay makruhun lakum, dibenci oleh nafsu, dibenci oleh tabiat, lakum bagi kamu. Ngaran beperang tuh nyawa. Kita kada usah gen pian nang jihad itu mempertaruhkan roh, mempertaruhkan jiwa. Nggih. Terkadang jihad lawan amwal gen lapah. Jihad lawan amwal, jihad lawan harta.
di sekolahan tanah, di sekolahan murid 130-an nang bayar SPP hanya orang 30, 100 lagi nang belum bayar SPP. Kan ada SPP-nya termurah sedunia sudah. Itu bahasa ulun aja bang. Ngarang sekolah agama nih kada selarang-larang SPP. Itu banyak nang menunggak-nunggak. Ya kala ada nang sampai tamat kada sing bayaran. Gitu tak. Sudah jadi tuan guru hanya keingatan SPP behari. Kita naja guru jar SPP behari. Kita rupanya ingat aja lagi di hutang. Kita nggih. Itu hanya amwal tuh jihadnya. Nang kayak apa penyawaan munya mati kada bertemu anak bini bulik. Nah itu wah Tuhan bepada dah wahwa kurhul lakum. Nah ya kala gitu. Oleh karena itu sambungan ayat ini pian cari Al-Baqarah ayat 216 Qur'annya itu tak. Sambungan ayatnya di dalam Al-Qur'an itu wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wa asa dari Allah itu litahqiq. Kalau asa pandir kita litaraji, litamani, ya kan? Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum. Artinya sesuatu pasti nih, sesuatu yang engkau benci itu ujar Tuhan, nang Tuhan Maha Alim nih. Itu wahwa khairun lakum, sesuatu itu pasti kebaikan bagi kamu, kebaikan. Wa asa an tuhibbu syai'an itu wahwa syarrun lakum, pasti sesuatu yang engkau suka, nang engkau senangi, si nafsu itu wahwa syarrun lakum, itu adalah kejahatan bagi kamu. Kita kada sangalih-ngalih, kada usah gin jihad, kada usah gin qital, kada usah gin nyawa ditaruhakan perang. Nggih. Ibadah lawan maksiat aja nah. Ini bisi nafsu nih. Nafsu ditawari beribadah, lawan nafsu ditawari maksiat. Kira-kira telaju mana? Telaju maksiat. Ya di Quran laha maka sabat wa alaiha mak tasabat. Laha keberuntungan bagi nafsu, beruntung. Ma ibadah kasabat yang mengerja oleh nafsu. Kasabat itu sulasi mujarad. Kasabu, kasabat, darabu, darabat. Sulasi mujarad 3 huruf. Wa alaiha kecelakaan bagi nafsu. Mak tu maksiat. Ikta sabat yang bersangatan mengerja oleh nafsu. Iktasabat itu pertambahan 2 huruf dari sulasi mujarad. Berarti sulasi majid ngarannya. Nggih. Tambah hamzah di awal kalimat, tambah tak di antara pak fiil dengan ain fiil. Wajan ifta'ala, iktasaba. Berarti 2 ditambah 3 5. Berarti sama ini nafsu ditawari beribadah, inya 3 aja fiilnya.
Nafsu ditawari maksiat, fiilnya berapa? 5. Ibaratnya mobil gigi 3 lawan gigi 5. Kira-kira laju mana? Nyata aja laju gigi 5. Cobaan kada laju mengaur. Itu tak. Ya jar abahnya ridho. Abahnya ridho. Mengapa yang asik-asik itu nang dilarang? Mengapa yang enak-enak itu nang diharamkan? Anak wahyan aja tak. Nya dasar kayak itu tak. Ini kuliah subuh nih nang nyaman. Imbah sembahyang subuh di rumah nang nyaman. Nah, sepakat tuh guring sautannya. Orang tarikat samaniyah, nya tarikat bantatiyah. Bantat awak. Nah, itu wae nafsu tak. Itu tak. Bangun malam tuh berat. Mudahan ditolongi bangun malam. Amin ya Allah. Nggih. Mengapa sasar tuha, sasar mata kada hawas? Barangkali mengurangi gawian dunia. Ya Allah, napa betutukangan tuh nyatuk paku, banyak tercatuk tangan pada tuk anunya, pada pakunya. Naik andang tuh bagagawi banyak gugurnya pada naiknya. Itu tak anu jatuhan banyak di sajadah aja. Cinta. Mudahan anak kita bakti lawan kita. Mudahan anak kita jangan pemalar lawan kita. Cinta tak. Bagilir pulang. Lagi halus kita mah ongkose. Sudah ganal. Beres kita pulang dikukutnya lah. Terlalu banget anak. Disekolahakan sudah setinggi-tinggi, sudah begaji. Ya Allah, kada ingatlah tukang modeli, jakanya kuitan memodeli itulah. Kalau bahasa anjing, ampun maaf nih lah, ini bahasa anjing nih. Orang berburu dengan anjing, namanya kalbun mu'allamun, anjing yang dididik atau burung dididik. Burung apa nang bisa berburu? Anjing berburu. Nah, pertanyaan ulun sama ini, anjing itu pintar berburu lalu dapat buruan. Nggih, entah itu kelinci, entah itu rusa. Pertanyaan ulun, nggih, binatang buruan itu milik anjing, milik ampun anjing. Milik ampun anjing, bukan milik anjing. Dintet anak-anak kayak anjing. Ini tasbih aja, bukan anak tuh anjing lah. Kita sekolahakan, kita didik, setinggi-tingginya sampai jadi dokter inya kita sekolahakan, sampai S1, S2, S3 kita sekolahakan, sampai pegawai inya, begaji inya. Ini contoh aja deh. Kira-kira tuh gaji itu ampun anak, ampun kuitan. Tetap ampun anak. Paham lah. Cuma si anak ini berpintar-pintar. Tetap ya ampun anak. Tetap ya ampun anak. Kalau ayah kena ulang, mana gaji? Ujar guru Anor aja di masjid ampun kuitan. Lain ampun anak juga. Salah paham pulang. Maksud ulun sama ini, setidaknya jangan pemalar lawan. Udahan jangan pemalar lawan kuitan. Jangan pemalar. Ada guru berkisah, mengisahkan Habib Abu Bakar Gresik. Sidi kan masuk kamar khalwat. Orang alim gana di Gresik meninggal, sidin tetap di kamar khalwat. Pejabat meninggal, sidin tetap di kamar khalwat. Kada keluar kada. Sekalinya ada orang pedagang kecil. Kalau bahasa kita barangkali paman pintol sako. Itu peribahasa gitu nah. Meninggal.
Habib Grisik tuh keluar umpat menyembahyangakan. Umpat menyembahyangakan. Umpat menyembahyangakan. Jadi orang bingung. Hajur orang alim ganal mati kada keluar, pejabat mati kada keluar. Sedangkan orang nang pedagang antang keluar, alim kada, pejabat kada. Itu tak. Oh sekalinya aja Rasulullah memerintahkan keluar. Nah pageran perintahnya karena orang nang berdagang itu nang berdagang tuh nah nggih umpama ulihi duit 3.000 nggih ditabung 1.000 jadi modal tetap 1.000 ini umpama 3.000 kada mungkin mau jual pintol 3.000 gitu. Nah 1.000-nya itu memberi syaripah nang susah-susah, habaib nang susah-susah. Itu tak. Mudahan kita cinta ahlul bait. Itu tak. Mudahan kita cinta juriyatnya Nabi Muhammad. Itu aja gara-gara menolongi habaib, syaraib nang susah-susah. Nabi Muhammad kada kegampangan menyuruh Habib Abu Bakar Grisik keluar dari kamar khalwat umpat menyembahyangakan. Ini contoh hidup jangan pemalar. Jangan pemalar lawan kuitan sama. Karena seandainya kadeda kuitan, kadeda kita. Kadeda kita, kadeda usaha kita, gawian kita. Kadeda harta kita. Kalau orang belajar mantik tuh mun kadeda kuitan, kadeda harta kita. Lalu sebagian harta kita beriakan ke kuitan, wajar. Sama guru sama itu sama guru. Nang dicaramahakan itu ilmu guru, nang dikisahkan itu kisah guru. Sampai lucu-lucunya gini ampun guru. Sudah bulik diamploki orang seumur hidup kada pernah maamploki peguruan. Jakanya nanam saham tuh dapat tak? Ibaratnya saham. Cuma guru tuh ikhlas. Cuma seorang nam jadi murid berpikir-pikir, seorang jadi anak berpikir-pikir. Mudahan paham insyaallah. Nah, gitu. Jadi sama itu cara berpikir cerdas tuh sama itu berpikiran. Bailang ke guru, bawa mobil, bawa anak, bawa bini, bahari mengaji sampai dia tinjak aja, bahari berkat ilmu, masya Allah, Allah datangkan rezeki. Jadi jar guru berucap, ma pondokan leh, bahari bisa sampai dia tinjak aja mengaji, wah ini bisi mobil nih. Inggih guru alhamdulillah berkat ilmu guru berkat ilmu. Jadi jar guru menyahuti berkat ilmu berkat guru. Inggih guru berkat pian ya tujuh guru. Jangan membuang aku aja sih dia. Itu sama itu. Kan ilmu tuh datang di mana? Nah, seorang begaji datang di mana? Kuitannya kulahakan. Minyak kuitan kada nyokolahkan kada jadi anak. Jadi itu barangkali. Jadi nah kehendak kita sama ini kita ulang. Artinya setiap sesuatu yang kita kada senang nafsu itu sesuatu itu khairun lakum. Oleh karena itu ibadah itu pasti kada cucuk lawan nafsu. Sembahyangnya lah, puasanya lah. Ya Allah nuntut ilmunya lah, pasti kada sanang lawan nafsu. Cuma ternyata yang kada sanang itulah khairun lakum. Khupatil jannah bil makareh. Surga itu dirigol, surga itu dikandang, surga itu diliputi bil makareh dengan sesuatu yang dibenci oleh nafsu. Jadi punya hendak ke surga harus taliwati nih nang barat bagi nafsu. Lain oleh karena itu surga itu 8.
8 tuh bahasa Arabnya sama ini nah. Berarti punya orang hendak masuk surga kada kau betimba sujud besuruk. Lain neraka tuh 7 dinto ka tulisannya 7 tuh benganga. Nyaman kalau benganga ta petajun lagi. Nah, kalau surga dinta jadi khufatinar bisyahwat, diliputi neraka itu dengan sesuatu yang disenangi oleh nafsu. Ya nang lagunya tuh mengapa yang asik-asik tuh itu tuh. Nah atau firman Tuhan, faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waqudu lahum kullam marsadin. Maka perangilah oleh kalian al musyrikin akan orang-orang musyrik haitsu wajadtumuhum, di mana tempat kamu memperdapati atau di mana masa. Haitsu itu jarak makan oke, jarak zaman oke, di mana tempat, di mana masa. Wajadtumuhum memperdapati kalian akan mereka. Tanah halal kah? Tanah haram kah? Ashurul hurum, di luar ashurul hurum kah? Nah, ini perintahnya sudah umum. Wa khudhuhum, tangkap mereka. Wahsuruhum, kepung mereka. Waqudu lahum kullam marsadin, nggih artinya tunggu bagi mereka kullam marsadin, tiap-tiap jalan. Marsad itu maknanya tarik itu, supaya orang kafir itu jangan berkeliaran. Nah, inilah perintah Tuhan. Tuhan ampun Tuhan. Tuhan menyuruh. Punya Tuhan menyuruh itu kadeden nang kada baik. Itu. Kullu ma amarallah bahwa ibadah. Setiap sesuatu itu perintah Allah itu adalah ibadah. Ampun maaf, sekalipun membunuh anak, kayak kisah Nabi Ibrahim lawan Nabi Ismail, punya perintah ibadah. Cuma Tuhan tuh maha adil. Kada sampai Ibrahim menyembelih Ismail, Tuhan ganti lawan kambing, lawan domba. Cuma perintah itu ibadah. Malaikat disuruh sujud lawan Nabi Adam. Berarti sujud lawan Nabi Adam itu waktu itu, syariat itu waktu itu berarti apa? Ibadah. Punya kuluma amarallah bahwa ibadah. Allah menyuruh anak-anak Nabi Adam kawin silang. Kawin silang tuh kakak mengawini ading di bawah. Jangan mengawini anu desanak tapa imbai lahir. Nah, tapa imbai lahir. Jadi besilang. Gitu. Ya nang qabil kada kontak. Karena desanak inya bungas. Adapun ading di bawah itu kurang bungas. Padahal itu perintah Tuhan. Ya nang Qabil membunuh Habil tuh. Itu tuh. Nah, punya sama ini kullu ma amarallah bahwa ibadah. Setiap sesuatu itu perintah Allah itu ibadah. Apalagi ibadah haji. Ibadah haji itu hampir-hampir ta'abudiyah. Ta'abudiyah itu sesuatu yang terkadang di luar akal. Yang penting sami'na lawan wa ata'na, inggih pun je. Nang kaya tawaf, nang kaya sa'i, nang kaya maluntar. Nah dintar. Kita berdoa mudahan tulak haji umroh. Amin ya Allah. Arwah abah ulun sidin mukim di Mekah sekitar 3 tahun. 3 tahun bulik sidin. Bulik. Imbah bulik ngaran orang hulu sungai itu petani. Munya musim banyu ma iwak nelayan, munya musim karing petani behuma. Nggih, ulun anak petani, anak nelayan.
Pinta bisa juga cari iwak, bisa juga bahuma. Nggih. Jadi waktu itu bulan haji nang kayak ini nih orang tulakan nih. Gitu. Jadi waktu itu arwah abah ulun tuh di pehumaan, lalu mobil kol, mobil macam-macam lalu jurut-jurut. Nggih. Oh sekalinya bubuhan amuntai. Bubuhan amuntai berangkat haji. Arwah abah tuh menangis di perumahan. Nangis. Kada tajak rongkong kelim gue kada. Menangis Sidin. Apa bah menangis? Jadi ujar Sidin, aku kegenangan Makkah aja Sidin. Nya orang suah tuh lah. Orang suah tuh. Gitu. Ini kira-kira orang nang suah umroh atau orang nang suah haji lalu kepingin hendak tulak ke Makkah umrah haji, kira-kira mana yuk kepinginnya lawan orang kada pernah umrah kada pernah haji? Siapa yang paling rindu, yang paling kepingin? Jangan dijawab dulu. Ulun mau ulah ilustrasi. Orang nang suah kawin, ini contoh kawin ini cepat paham. Orang yang suah kawin balu nih kira-kira si bujang hendak kawin lawan si balu hendak kawin, kira-kira nang paling hendak sepakat balu. Napa gerang jadi hendak si balu ya? Suah marasani ger. Ayolah di arit-arita Delail kita jadiakan bini, Quran kita jadiakan laki. Ya kalau sada masadal khabar nya mubtada itu terbagi dua. Ada mubtada lahu khabarun, ada mubtada lahu marfuun. Cuma sada masadal khabar. Ada bebinian diisi laki atau laki diisi bini, meninggal bini atau meninggal laki atau berpisahan. Ini umpama nih, nggih kadus angkat tangan lah, nggih jadiakan Quran, jadiakan dalail, jadiakan imdad, jadi laki pian cilai, jadi bini pian. Nggih bacai dinta sama itu anunya sada masadal bininya, sadal masadal lakinya, iwat gantiannya gitu. Cocok menangis dia menangis gitu. Mudahan murah rezeki, mudahan tulak haji berataan. Amin ya Allah. Kada tahu wae nasib. Kada tahu nasib. Di hulu sungai itu ada orang sidin gawian bemudikan. Bejual iwak tuh bemudikan katanya. Bejual iwak pakai pati sana. Kada bakan daraan, kada bisa beda tinjak. Itu gin bemudikan sidin tuh memberi maras. Manukar iwak lawan nelayan, manukar iwaknya berhutang. Jadi jual ke pasar karena bulik duitnya hanyar. Paham pandirulan? Berarti orang susah lah tah. Orang susah. Gawian sidin itu berjual iwak. Jadi nukar iwaknya berhutang dulu lah. Si nelayannya gini susah aja juga. Munya berjual iwak dipilihi iwak toh. Nang siger-sigernya dijual, nang buruknya macam makan. Munya suah ma iwak tahu hendak nang sigernya seorang nang buruknya dijual kada payu. Jadi supaya duit ulihi iwak dimakan paksa sama itu buruk seorang nang sigar dijual takuni nang ma iwak. Wah ada kegampangan pian di hulu sungai itu munya sakit ada nang bersamaan lawan iwak itik makan. Iwak itik nang becancang
Itik itu ada iwak itik, iwak karing, bakarong. Jadi dicancang-cancang gitu nah. Karena bercampur gabuk diberi makani. Gitu. Iwak sungai kadada. Iwak itik dibasuh disanga. Kan beda sanak lawan itik. Saking sakitnya hidup itu tah. Nah, itu tah. Bah ada gampangan. Cuma nasib lihat nasib. Nang ini pang kita meminta lawan Tuhan nah. Mudahan dimudahkan. Siapa tahu di nasib. Nasib sih dia. Diisi anak bebinian. Cuma langkar. Bungas. Apakah tarif bungas udah tahu juga ulun? Burit kah genal? Hidung kah mancong? Kulit kah putih kada tahu juga arti bungas itu apa. Nah dinto langkar anak sidin. Lalu ada orang bedetang. Nang bedetang ini takana untung juga. Napa gerak bus lamari. Busnya kan amunta ini kan pelamarian. Gitu, bus lamari. Gitu, dia berjual acan nah cuma busnya. Berjual kerupuk cuma busnya. Nah dinta sekalinya imbah kawin berjalan masa abah mintuha mama mintuha ada KTP lah jadi cukup itu ada benar nah pegerang nah pian bahai insyaallah maai berdua tulak umroh haji ai pian menangis sidin tulak ke pasar tuh membawa pati sampai ke pasar dijingok patinya iwaknya kadida sekalinya tertinggal kada ingat membuat biskum ke astagfirullahaladzim saking hati itu ke kesusukaan masya Allahan siapa tahu nasib nah kadang tahunya yang penting kita ada keyakinan lawan Tuhan nggih mudah-mudahan ditolak akan haji insyaallah dimampuakan banyak kayak orang berduit kada ditolak akan Tuhan ya, hati kada terbuka nih Bapak nah itu nang kita nang susah ini terbuka bener nah alhasil sama itu nah nomor 2 kemudian yang kedua Islam tiada mencari musuh tetapi bila ada musuh maka Islam tiada lari Islam adalah indah bukan kasar Islam bukan teroris. Cuma orang kafir-kafir di barat itu, entah itu di TV, di surat kabar, di medsos, ya kah? Memburuk-buruk kan Islam. Cuma banyak orang masuk Islam. Ternyata Islam itu kada buruk. Nah, dia kata Islam itu indah. Islam itu indah. Ujar teran TV. Islam itu damai ujar TV One bukan kasar karena hikmatullah menyuruh jihad supaya orang masuk Islam firman Allah Ta'ala wal fitnatu asyaddu minal qatli bermula syirik fitnah itu syirik fitnah itu kekafiran lebih bersangatan daripada minal qatli itu membunuh dan firman Tuhan bulan waqatiluhum hatta la takunu fitnatun wa yakunu dinu lillah perangi mereka orang-orang kafir cuma kafir di sini kafir harbi lah dengarkan ulang di dalam kitab tafsir Sawi Sarah Jalalain kafir itu ada 2 ada kafir harbi ada kafir zimmi. Nah, kafir yang diperangi itu apa? Kafir harbi. Adapun kafir zimmi di dalam kitab itu berdosa memerangi. Berdosa. Contoh kafir zimmi orang kafir di Indonesia. Ya kan? Buddha, Hindu, Kristen, apalagi agamanya tuh itu kafirnya kafir zimmi. Kita kada boleh membunuh, membom, kada boleh. Jadi Islam itu kada memberiakan teroris. Islam kada melajari membunuh. Cuma Islam melajari
perang apabila orang itu menyakiti menghantam, namanya kafir harbi. Nah, contoh kafir harbi kadang alih Belanda zaman bahari, Jepang zaman dahulu. Berarti Jepang dengan Belanda karena menjajah Indonesia, menyakiti orang-orang Indonesia, berarti status Jepang bahari, status Belanda bahari, berarti kafirnya kafir harbi. Ya nang Imam Bonjol tak, ya Tengko Umar tak, iya nang pejuang-pejuang bahari. Nah itu jihad namanya. Adapun Belanda zaman sekarang, kalau ketemu Belanda kena melancong ke Indonesia, bunuh aja. Itu kada mengaji gitu tak. Ada belajar sawi tafsir Jalalain, ada belajar hukum. Jadi ulun ulang. Islam itu indah. Islam itu damai. Islam itu bukan teroris. Islam itu bukan pedang. Paham? Nggih. Islam kada melajari membom. Islam kada melajari membunuh. Nah, yang boleh perang itu lawan kafir harbi. Kafir harbi itu kafir yang menjajah, yang menyakiti kita. Oleh karena itu istilah Islam mun ada musuh kada lari. Mudahan paham. Insyaallah paham. Hatta la takunu fitnatun wa yakunu din lillah, sehingga tidak didapat la takunu tu fi'il tam, maka tidak didapat fitnatun ay syirkun wa yakunu din lillah, dan jadilah agama itu milik Allah. Kemudian yang terakhir, yang ketiga, keberuntungan Rasulullah, keberanian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat yang menjuangkan agama bukan badan dan harta saja, tetapi nyawa taruhannya. Berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, walladzi nafsi biyadihi la akhrujanna walau wahdi. Demi Allah, diriku, rohku di tangan Allah, bukan di tangan orang kafir. Rohku, jiwaku di tangan Allah. Kita taslim. Yang mana-mana di sini, nang hadir di sini, ada keluhan di awak, ada penyakit di awak, entah itu kolesterol tinggi, entah itu gula tinggi, atau apa, nggih sebuting, jaga pola pikir. Apa pola pikirnya? Ya Allah ya Rabbi, ulun sarahkan awak ulun lawan pian ya Allah. Ulun ini ciptaan pian, nang kaya planet juga, nang kaya langit bumi juga. Bagus kada aturannya langit bumi? Dintu juga. Kita punya umpat maatur, stres kita. Stres kita. Ulun termasuk senang ilmu tip, ilmu kesehatan. Jadi ulun bisa juga membaca buku kesehatan. Ternyata contoh kolesterol. Jadi kolesterol itu, yang kolesterol jahat nih, itu 20% datang dari makanan. 80% kolesterol naik itu gara-gara saraf pikiran. Mudahan kita kawa mengelola pikiran, punya taslim lawan Tuhan, serahkan lawan Tuhan. Garing-garing itu panjang jauh umur. Ya Allah. Nah, ada nang ada sing garingan. Itu bunyi habar nang innalillah aja lagi. Nah, jadi sama itu aja. Sama Nabi, wallazi nafsi biyadih, demi ruhku, jiwaku, biyadih ay bi kudratih, la akhrujanna, aku akan keluar perang walau wahdi, sekalipun aku seorangan. Orang nak umpatnya, ayo sahabat, kita ke Uhud, yuk kita ke Badar, yuk kita ke Hunain, yuk kita ke Tabuk, yuk kita ke Taif, yuk kita ke Mekah, yuk kita
Kadenang tulaknya umpama aku jadi Nabi Muhammad sorangan ikam tulak kakadak aja Nabi. Inilah perjuangan Nabi Muhammad. Inilah perjuangan sahabat. Walau wahdi kalimatnya, sekalipun saurangan. Kalau kita punya saurangan bulik, mati jangan. Nyetuhan punya betulong. Jadi sama itu. Tuhan. Firman Allah Ta'ala, innallaha ashtara minal mu'min anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah yuqatiluna fi sabilillah fayaqtulun wa yuqtalun. Bahwasanya Allah menukari dari orang beriman akan diri mereka, harta mereka. Napa yo tukarannya bi anna lahumul jannah, surga balasannya. Itu surga balasannya. Bidadari malambai-lambai. Yuqatiluna fi sabilillah, mereka berperang di jalan Allah. Napa sifatnya? Fayaqtulun, mereka menang, wa yuqtalun, atau mereka kalah. Dapat ganimah mereka atau mati syahid mereka. Pilihan dua. Yaqtul wa yuqtal. Manang, kalah. Ganimah, mati syahid. Keduanya diuntungkan bagi orang beriman. Nah ada cerita. Ulun tutup dengan kisah, ulun tutup dengan cerita. Ceritanya sama ini. Setelah Nabi Muhammad meninggal, kemudian setelah Khalifah Rasyidin yang 4 meninggal, lalu ada kejadian fitnah kepada Abdullah bin Zubair. Waktu itu Abdullah bin Zubair jadi gubernur di kota Mekah. Lalu ada namanya Hajjaz. Hajjaz ini termasuk gubernur di Irak, di Baghdad. Lalu berangkat ke Mekah hendak melawan Abdullah bin Zubair. Di dalam kitab itu Abdullah bin Zubair mati syahid. Anaknya Asma, cucunya Abu Bakar, ya kan? Nah, mati syahid, bahkan digantung di Baitullah. Cuma nang hibatnya tuh berapa hari digantung, kada buruk. Ini sahabat Nabi, mati syahid. Nah, waktu itu Abdullah bin Umar masih hidup. Abdullah bin Umar masih hidup. Jadi dikata orang, wahai Abdullah bin Umar, mayamna'uka an takhruja fi fitnati ibnu Zubair. Mengapa pian kada keluar? Mengapa pian kada malawanakan? Mengapa pian kada umpat perang? Ujar Abdullah bin Umar, yamna'ani an hurrima alayya damu akhi al muslim. Menegah akan aku, ulih diharamkan atas aku darah orang Islam. Karena yang bakalahi ini Islam sama Islam. Islam sama Islam jangan bertumpah darah. Kalau Islam melawan kafir, cuma ini kafirnya kafir harbi, silahkan. Kalau kafir jinni pun kada boleh. Kafir jinni, apalagi sama-sama pada orang Islam. Sama ini aja sudah. Mudahan kita seberataan hati bersih. Hati bersih. Orang Islam sama orang Islam kada bunuh, kada boleh saling membunuh. Orang Islam ka kafir zimmi aja kada boleh. Yang boleh itu orang Islam ka kafir harbi. Nang kafir harbi menghantam ke orang Islam. Nah kemudian wafat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini kayaknya pasal terakhir. 2 lembar lagi kitab kita tamat. Kitab kita tamat. Insya Allah kita cariakan kegantiannya. Mudahan tambah ma'rifah lawan Allah. Mudahan tambah mahabbah cinta lawan Nabi Muhammad, cinta lawan orang saleh, cinta habaib syaraib, dan cinta lawan guru-guru kita. Dan mudahan kita termasuk orang yang bakti lawan kuitan kita. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana
Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami ya Rabbi fanfa'na wahdinal husna wa amitna fi wa mu'afati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat, amin ya Allah.